Sadri puné mawak buta. Inggih. Masehé sané nenem ring angga minakadi kama, loba, kroda, mada, moha, lan matsarya. Wantah kakuatan buta. Dados selang ngardi becik. Patut kasuciang mangda dados anggén ngwangun sané becik boya kapucehang, riantuk punika ngranayang manusané maurip. Wigunayang sepantesnya. Sandang kadadosang sadguna, mangda dados kawigunayang sapatutnyané anggén ngremba kauripan sekala. Catur purusa arta tuing. Wénten punika pamargi sané kabaos darma, arta, kama, lan moksa sané patut wantah titenin. Sané patut marginin. Sandang pisan kamargiang, mangda sida ngamolihang kawigunan sané kaanggé olih sakancan mauripé sami. Kadasarin Darma patut. Napi luir sané kalaksanayang ri sajeroning miara kauripan, musti kadasarin antuk darma patut. Darma arta kama moksa. Kadarmané punika patut jejerang ri sajeroning ngruruh arta lan kasukan, tur maning kapuputang, kaparipurnayang antuk moksa. Mawi nyapih, nénten wénten sané sandang kukuhang, patut kauntanin antuk moksa utawi palepasan. Wantah anut utpeti stiti pralina. Sakancan pamarginé sané patut diastu mabinayan, nanging makasami pacang anut ngamargiang paileh pidabdab lekad idup miwah kel utawi mantuk tumbuh aep sané kabaos upeti, stiti, lan pralina.